par Odette Jahan. La vie est belle. La vie est plus belle que le plus beau rêve et le mieux rêvé, à qui oser l'étreindre en toute nudité, sans se laisser intimider par elle, sans craindre lâchement de la voir s'échapper, à qui la possède en sa vérité que la vie est belle, à qui peut s'engager dans la forêt touffue, sans demander s'il doit s'y rencontrer des loups ou de longs serpents lovés sous les houes, à qui n'a pas peur du vol des vampires, ni du frôlement d'ailes inconnues, à qui peut quitter la droite avenue pour le sentier qui sinueusement s'étire, à qui sait cheminer en se guidant au ciel, sur les signes inscrits dans sa profondeur sombre, à qui ne s'encombre d'aucun des faux dieux à pouvoir charnel, à qui sait marcher que la vie est belle, à qui sait monter à l'assaut des cimes en posant ses pieds nus à même le glacier, sans souci des cailloux, du gel ou du névé, à qui ne craint pas d'entendre l'orage par les échos infiniment répercutés et d'être seul au sein du chaos inviolé, à qui sait demeurer au-dessus des nuages sans évoquer la molle tiédeur du chalet, à qui connaît l'enthousiasme, à qui mépriser les miasmes, des langueurs mortelles, à qui sait monter que la vie est belle, à qui sait se mettre en la main de Dieu, sans regrets alourdis pour les liens du monde, à qui sait consentir aux souffrances profondes pour atteindre l'état où tout devient joyeux, renoncer au plaisir qu'on croit délicieux, pour saisir les bonheurs hautement savoureux, à qui, sans nulle réticence, s'abandonne à la providence de celui qui seul connaît nos besoins et lui fait confiance en lui laissant le soin de choisir les fleurs qui feront sa gerbe, à qui sait prier que la vie est belle. La vie est plus belle que le plus beau rêve et le mieux rêvé, à qui la reçoit dans son unité sans lui demander de rogner ses ailes, à qui la respecte, à qui la comprend, à qui pour l'accueillir ouvre ses bras tout grands, à qui se donne à elle en s'abandonnant que la vie est belle. De Michel Lautru. Un octogénaire plantait, passe encore de bâtir, mais planté à cet âge. Il plantait, dis-je, et cimes et tiges. Grosso modo, il plantait, soufflait, tempêtait, cyclonnait, regardait ce tas de bois, sciait, brûlait, laissait partir en fumée. Un octogénaire chauffait. Passe encore de fumée, mais chauffé à cet âge. Il chauffait, dis-je, et planches, et branches. Grosso modo, il chauffait et réchauffait l'atmosphère, tant et tant que le temps au pôle et notre temps à nous déclenchait des cyclones. Un octogénaire plantait et se chauffait, sans savoir que la terre avait de beaux enfants, des petits et des grands, sans savoir. Mais un octogénaire sait-il, à la veille de sa mort, qu'il faut encore faire des efforts. De Gérard Le Gouic. Combien je souffrirais de perdre la vue, plus aucun arbre, ni aucun nuage rose dans mes yeux. Combien je souffrirais de perdre l'odorat, plus aucune odeur des foins, ni du pain chaud dans mes narines, et de perdre le goût, plus le goût des fraises, ni d'un baiser à mes lèvres, et de perdre l'ouïe, plus un chant de tourterelle, ni du vent au grenier à mon oreille. Ne souffrirais-je pas davantage de perdre le toucher sur la fourrure d'un chat, plus aucune caresse, ni sur un sein et une hanche, ni sur une peau à grintant. Que
Je t'envie, jeune garçon, sur ta bicyclette. Tu n'as pas mal à tes mollets, à tes genoux ni à tes hanches, à ton foie ou à ton œsophage. Tu ne ressens aucune douleur. Aussi, monsieur, j'ai mal aussi, à pied ou à bicyclette. J'ai mal à l'algèbre et à la géométrie, à l'orthographe et à la géographie, aux dates de l'histoire de France. Moi, je souffre des maladies de ma vieillesse. Tu connais, toi, les maux passagers de ta jeunesse. Ne me les enviez pas, monsieur. Vous les avez connus autrefois et n'en voudriez plus aujourd'hui. Tu as raison, jeune garçon, l'enfance n'est délectable paradis qu'à ceux qui l'ont perdu. De Tristan Klingsor. Ballade d'Annabelle Lee, à la mémoire de Virginie Pau. Je ne vous ai pas connue, ô belle Annabelle Lee, et pourtant je sais ce que voulait dire la pâleur d'un front pur en vos cheveux de nuit. Je sais ce que voulait dire la goutte chatoyante de mélancolie, noyée dans vos yeux noirs. Je sais bien ce que voulait dire cette trace de géranium rose à vos joues. Je ne vous ai pas connue, ô belle Annabelle Lee, gracieuse dans votre robe ballonnée, mais je devine ce que pouvait être, sur la neige de l'oreiller, la sombre soie des boucles dénouées, et sous vos doigts si fins, le chat gris rayé d'or et de jais, réchauffant votre pauvre poitrine. Je ne vous ai pas connue, ô belle Annabelle Lee, mais j'ai appris que vous étiez sortie un jour du cottage sur la colline, mais j'ai appris que vous étiez passé entre les cerisiers sans feuilles, avec un lent cortège d'inventeurs de romances et de silencieux personnages. Je ne vous ai pas connue, ô belle Annabelle Lee, mais j'ai su que le chat rayé d'or rôdait dans la maison comme âme en peine, revenant se frotter aux jambes d'une dame déjà âgée et tout en pleurs, et qu'un rêveur assis sans remuer restait jusqu'au petit matin devant une bouteille vide. Je ne vous ai pas connue, ô belle Annabelle Lee, mais maintenant que je vais à mon tour partir pour le pays où vous êtes allés, voici que derrière le mur de ma chambre, une femme chantonne un air de Virginie. Et je sais que c'est vous, je le sais, puisque la voix se brise tout à coup comme un trop délicat cristal. Je ne vous ai pas connu, ô belle Annabelle Lee, et c'est en vain que je me suis, vous entendant, précipité jusqu'à la porte. La pièce, à ma surprise, était illuminée, mais vide, car déjà vous vous étiez enfui. Vous vous étiez tout aussitôt enfui, ne voulant pas sans doute me montrer ce qui a remplacé la rose de vos joues, ne voulant pas sans doute me montrer ce qui est aujourd'hui votre visage. Marceline Desbordes-Valmore. À Monsieur Hall. Quand le sang inondait cette ville éperdue, quand la bombe et le plomb, balayant chaque rue, excitaient les sanglots des tocsins effrayés, quand le rouge incendie aux longs bras déployés traînait dans ses nœuds les enfants et les pères, refoulés sous leur toit par les feux militaires, j'étais là. Quand brisant les caveaux ébranlés, pressant d'un pied cruel les combles écroulés, la mort, disciplinée et savante au carnage, étouffait lâchement le vieillard, le jeune âge, et la mère en douleur.
près d'un vierge berceau, dont les flancs refermés se changeaient en tombeau. J'étais là, j'écoutais mourir la ville en flammes, j'assistais vive et morte au départ de ces âmes, que le plomb déchirait et séparait des corps, fêtes affreuses où tintaient de funèbres accords, les clochers haletants, les tambours et les balles, les derniers cris du sang répandu sur les dalles, c'était hideux à voir. Et toutefois mes yeux se collaient à la vitre et cherchaient par les cieux si quelque âme visible en quittant sa demeure planait sanglante encore sur ce monde qui pleure. J'écoutais si mon nom, vibrant dans quelque adieu, n'excitait point ma vie à se sauver vers Dieu. Mais le nid qui pleurait, mais le soldat farouche, ilote, outrepassant son horrible devoir, tuant jusqu'à l'enfant qui regardait sans voir et rougissant le lait encore chaud dans sa bouche. Oh, devinez pourquoi, dans ces jours étouffants, j'ai retenu mon vol au cri de mes enfants. Devinez, devinez dans cette horreur suprême, pourquoi libre de fuir sous le brûlant baptême. Mon âme, qui pliait dans mon corps à genoux, brava toutes ces morts qu'on inventait pour nous. Savez-vous que c'est grand, tout un peuple qui crie? Savez-vous que c'est triste, une ville meurtrie, appelant de ses sœurs la lointaine pitié, et cousant au linceul sa livide moitié, écrasée au galop de la guerre civile? Savez-vous que c'est froid le linceul d'une ville? Et quand nous revoyant, debout sur quelque seuil, nous n'avions plus d'accent pour lamenter notre deuil. De William Cliff. Certaines gens veulent bien lire mon poème. Ils sont parfois plus de 1000 à le vouloir lire. Et ce matin, dans cette lumière, quand même, je me suis mis mécaniquement à l'écrire, jambes croisées sur mon entrejambe assoupie, plongé dans la lumière affreuse de cet astre. J'écris ce poème en pensant au lecteur, qui peut-être le lira riant de mon audace. Je te salue, lecteur, je t'aime et je t'embrasse, de vouloir bien me suivre dans cette démarche à la faveur du ciel horrible du printemps. Ce soir, j'irai à la Louvrière me montrer à des gens qui voudront peut-être m'écouter, faisant sortir le poème d'entre mes dents. Et du même auteur, télévision. J'avais rencontré dans un cinéma spécial un beau garçon, maître nageur de son état, dont les parents possédaient dans leur arsenal un vieux téléviseur encore en bon état. Alors le garçon et son père m'apportèrent cet engin merveilleux qui fait entrer chez vous des images venues de la planète entière, vous faisant voir des fous encore plus fous que vous. Je n'avais aucune télédistribution. Je ne recevais que la télévision belge grâce à une antenne en V,
un peu mal d'aplomb posé sur le dessus du poste. Grâce à elle, je pouvais voir le journal de 19h30 et être informé des nouvelles. C'est pourquoi je tâchais toujours de regagner ma soupente à ce moment-là et, préparant mon repas, je regardais la télévision noire et blanche. Mais plus tard, ce poste ayant fini par flancher, j'en pris un autre en couleur et fis la dépense de la distribution pour voir à l'étranger tous les programmes qui nous sont très nécessaires pour fomenter à l'intérieur de nos pensées ces éblouissements, ces visions planétaires qui sortent de notre cœur de ces anciens fossés. De Michel Houellebecq, La longue route de Clifton. À l'ouest de Clifton, promontoire, là où le ciel se change en eau, là où l'eau se change en mémoire, tout au bord d'un monde nouveau. Les longues des collines de Clifton, des vertes collines de Clifton, je viendrai déposer ma peine. Pour accepter la mort, il faut que la mort se change en lumière, que la lumière se change en eau et que l'eau se change en mémoire. L'ouest de l'humanité entière se trouve sur la route de Clifton, sur la longue route de Clifton où l'homme vient déposer sa peine entre les vagues et la lumière. Le maître amoureux en indécis fictif n'affirme ni ne nie en son centre. Invisible, il signifie, rendant tous les futurs possibles, il établit, permet un destin positif. Ressens dans tes organes la vie de la lumière, respire avec prudence, avec délectation. La voie médiane est là, complément de l'action. C'est le fantôme inscrit au cœur de la matière et c'est l'intersection des multiples émotifs dans un noyau de vie indicible et bleuté. C'est l'hommage rendu à l'absolue clarté, la racine de l'amour, le cœur aperceptif. De Jacques Prévert, chanson. Le malheur avait mis les habits du mensonge. Ils étaient d'un beau rouge, couleur du sang, du cœur, mais son cœur à lui était gris. Penché sur la margelle, il me chantait l'amour. Sa voix grinçait comme la poulie, et moi, dans mon costume de vérité, je me taisais, je riais et je dansais au fond du puits. Et sur l'eau qui riait aussi, la lune brillait contre le malheur. La lune se moquait de lui. De Jacques Prévert. Éléphant, éléphant, je pense souvent à toi, quand je suis tout seul, quand je suis avec les autres, quand je me promène dans la campagne avec une petite badine, quand je me lave les dents le matin, et quelquefois quand je dors, ton grand corps se promène dans mes rêves. Ce n'est pas du respect que j'ai pour toi. Je n'ai pas non plus de tendresse, comme on dit. Je ne suis pas ton ami. Je pense à toi comme ça. Je sais que tu existes encore et je suis content. Tu es le grand animal. Je connais tes oreilles. Enfant, je suis monté sur toi dans un jardin. Je t'ai vu dans les documentaires. Je t'ai vu à Hambourg. Je t'ai vu en breloque, en pain d'épices. Je t'ai vu sur la gomme éléphant. Je te vois tel que tu es, présent comme une véritable chose vivante. Et tout ce que les hommes racontent sur toi me fait rire. Du mauvais rire. 2 points. Que tu te caches pour faire l'amour, que tu te caches pour mourir, et que les poils de ta queue portent bonheur aux amours des humains, éléphants. Tu es plus beau qu'un nuage. Le nuage pleut quand il crève, mais toi tu te fous des marchands de parapluies, et quand tu te promènes avec ta femme et tes petits dans ton paysage, tu es plus beau qu'un nuage. Une véritable chose vivante. Tu ne collectionnes pas les timbres postes. Tu ne portes pas comme l'homme des lunettes en fausses écailles de tortue. Et qu'en captif, tu passes dans les villes, tu
tu es indifférent aux choses compliquées, un homme te pique les fesses pour que tu ailles plus vite. Et tu cours plus vite pour ne pas contrarier le moustique. Si vous arriviez en retard, on le foutrait à la porte du cirque et tu n'y tiens pas, tu cours. Tu as une drôle de façon de courir, tu as une drôle de façon de te souvenir. Tu es une véritable chose vivante que je ne t'oublie pas. Je pense souvent à toi, je te serre la trompe. De Aragon, le montreur. Les arbres se penchaient au poids des feuilles neuves. La ville était assise et regardait le fleuve. Il faut bien que la vie à la mort se compare. Et je dirai tout bas les mots de son départ. D'Aragon, le montreur. Les arbres se penchaient au poids des feuilles neuves. La ville était assise et regardait le fleuve. Il faut bien que la vie à la mort se compare. Et je dirai tout bas les mots de son départ. D'Aragon. Elsa entre dans le poème. Entre, assieds-toi soleil, et qu'à tes pieds se couche le lion des fureurs qui sortait de ma bouche, que je n'entende plus qu'en moi ce cœur dompté. Assieds-toi, c'est le soir, et souris, c'est l'été. Musique de ma vie, ô mon parfum, ma femme. Empare-toi de moi jusqu'au profond de l'âme. Entre dans mon poème unique passion, qui soit uniquement ta respiration. Immobile, sans toi, désert de ton absence, qui prenne enfin de toi son sens et sa puissance. Il sera ce frémissement de ta venue, le bonheur de mon bras touché, de ta main nue. Il sera comme l'aube, un lieu de long labour, quand l'hiver se dissipe et l'herbe sort au jour. Entre amour, c'est ici l'effrayante forêt, où la nuit ne tient pas du ciel ses yeux secrets. Entre dans mon poème où les mots qui t'accueillent ont le palpitement obscur et doux des feuilles, où t'entoure la fuite et l'ombre des oiseaux, et le cheminement invisible des eaux. Tout appartient. Je suis tout entier ton domaine. Ma mémoire est à toi. Toi seul t'y promènes. Toi seul va foulant mes sentiers effacés, mes songes et mes serres. T'y regardes passer. Tu marches sur les fleurs d'enfer de mon Ardenne. Mon enfance t'y suit comme un lointain Éden. Une brume de moi bleuie au haut des monts, où le cheval Bayard porta les fils Aymon. Ô mes enchantements dissipés, ô marelles, des mares d'autrefois, au miroir, sous la grêle, viens-t'en, dans cette chasse énorme qui fut moi, ainsi que mon sort entre Meuse et Sémois. Prends le couvert des bois, où quand 120 Pétrarque, toute biche était l'or, et des mains tombaient l'arc. Parmi les chênes nains, dans la tête dit non, si le vent se souvient des rouvres d'Avignon, du jardin que les murs de tous côtés endiguent, où l'ombre a la senteur violente des figues. Mais déjà, c'est ta lèvre, et ce couple, c'est nous. C'est toi le clair de lune où je tombe à genoux. Et la terrasse y tremble et la pierre se trouble. Étoile dans ma nuit, ma violette double. Où sont tes yeux ouverts sur les temps, désunis jusque dans mon sommeil, Elsa, mon insomnie.
Il est 7h10, une tasse de menthe à côté de la pendule en cuir refroidie. Je suis seul au matin dont les cendres dormantes blanchissent sans pouvoir oublier l'incendie. Je parle à haute voix le langage des vers comme si je faisais l'essai de ma folie. D'où me vient-il ce goût puéril et pervers? D'où me viennent les mots que je lis et délie? Qu'est-ce que ce plaisir morose et monotone, ce passe-temps verbal? Qui donc s'y complaît? C'est bien moi. Je m'entends, m'interromps et m'étonne, et de mes doigts manteaux tombent les osselets. C'est un jour machinal, aujourd'hui qui se lève. Je n'attends que le temps dans la chambre où je suis. Le temps s'arrête en moi comme un sang qui fait grève, et je deviens, pour moi, comme un mot qui me fuit. Allô? C'est toi. J'arrive. 30 avril 1960. De Ludovic Janvier. 3 poèmes. Femme qui passe. Femme qui passe ne veut pas dire qu'elle passe au large de moi, mais qu'elle passe à travers moi. Regards, allures et parfums, en y laissant de multiples traces, aussitôt gonflé comme un plumage, lequel tarde à se refermer. Fils de pute, ayant craché l'insulte, il se retourne d'un seul bloc et se jette épaule en avant. Dans la jeune foule à poussière, c'est dimanche, il faut l'excuser. Enfant de putain, pourquoi pas? Elle m'aurait tenu avec ses bras, avec son ventre, avec sa voix. Surtout j'aurais été le préféré de quelques belles femmes lentes. Au lieu d'avoir pas le moindre papa, j'aurais eu des tontons multiples avec des poils et des magnifiques dentiers. Ils m'auraient appris le football et fait voir des hippodromes le dimanche. De grandes bouches m'auraient consolé de l'éternel premier chagrin, sans compter le trésor des parfums. Il m'aurait fait tôt sangloter, tôt sourire, et bien sûr tôt bander. À l'âge triste où les boutons veulent mourir par timidité, un ange au gros sein choisi par maman m'aurait appris la douceur des gestes et je crois sauvé de la jalousie. Moi, fils de pute au grand jamais, je n'aurais été plus tard chez les filles, leur mendier plus qu'il n'est raisonnable. Enfant de putain, je n'aurais eu peur, mais d'aucune femme à ma connaissance. La mer à boire. Comment savoir que la plage, penchant vers ce noir profond, m'ouvrait une mer sans fond, sous les gestes de la nage, sous le poids d'une eau sévère où la perspective ment, je m'enfonce lentement, déjà regrettant la terre. Ma tombe est la mer à boire, et je roule dans ses vers, mais le monde que je perds me retient par la mémoire. Car pendant que l'eau me brasse, des images d'autrefois, loin de tomber avec moi, remontent vers la surface. Je vois passer presque nues des femmes que le soleil tire là-haut vers le ciel. Je les ai toutes connues. Fouettant l'eau comme des tulles, proches de moi qui descend. Je vois leur cortège blanc passer dans un lit de bulles. Célébrant leur délivrance, quelques-unes m'ont souri.
D'autres saluaient à demi ma chute vers le silence. Leur regard m'a fait comprendre que c'est à moi de souffrir. Pourrais-je un peu moins mourir si je promets d'être tendre? Trop tard pour battre ta coulpe et dire je me repens. Tu sais bien que tu descends vers les poulpes. Au lieu de perdre ta peine maintenant que l'eau te boit, fais-nous voir ce que tu vois avant que la nuit te baigne. Dans les bleus, une lueur vague crève devant moi. Soudain, elle invente un bois de pin qui monte à travers les vagues. Je tombe vers sa clairière. Je le sens comme autrefois qui respire à travers moi. On dirait que sa lumière va m'arrêter, me suspendre, mais le croule sur mes yeux. Il faut que je dise adieu, que j'accepte de descendre en queue de la promenade, retournant à la pension. Je vois un petit garçon, l'œil au ciel, qui s'attarde pour toucher l'odeur qui passe d'un chariot chargé de foin. Le cheval n'était pas loin. Tout à coup, je perds sa trace. Cet enfant, c'est moi qui tombe, rêvant que soleil maman viendra me tirer. Comment? Du fond de l'horrible combe. J'ai dans l'âche et la fétuque toujours été bon coucheur, mais c'est une autre fraîcheur qui m'a saisi par la nuque. J'ai bien vu le vert de l'herbe qui brillait à travers l'eau, et dans le soleil là-haut, j'ai vu Perpignan superbe, mais pas la moindre sardane, par exemple Angelina, que porterait jusqu'à moi un retour de tramontane. Ou Maria de l'étrenne, qui rend si léger les lourds. Non, je plombe comme un sourd, pas de cadence qui tienne, et personne à la trompette, Louis Clifford ou Dizzy, ni l'enfantine Billy, chantant pour sauver ses têtes, ni Lady Day, ni son ombre, le doux saxo de Lester Young, délivrant par l'éther ces oiseaux de flammes sombres. Un piano, caresse lente, je suis sûr que c'est Mozart, avec son goût de trop tard, trouble à peine ma descente. Alors là, si le magique Mozart ne peut rien pour moi, surtout me sauver du froid, à quoi servait la musique? Je vois du sable et des mouches, je vois de l'ombre en été, mais la mer vient se jeter contre ma bouche. Il faudrait le chèvrefeuille sur le chemin de l'étang pour me freiner un instant vers le trou noir qui m'accueille. Le parfum que tu regrettes au moment où tu te noies, est-ce l'odeur du sous-bois qui sentait la poireblette? Ou ce goût de sel et d'ambre que tu léchais sur ton corps, dont l'embrun l'entend encore flotter à travers la chambre? Non, l'instant que je regrette, c'est la route ombre et soleil, où dérangeant des sommeils, je filais la bicyclette. Voir mon ombre comme une aile, courir les prés, les jardins, les hauts talus, les antins, les chemins bleus de prunelle. Ah, la pente où je bascule trempe elle aussi dans le bleu, bleu, les astres, l'heure est bleue, bleue, la nuit qui me bouscule, bleu, les fonds où je m'engage, bleu, le désir de mourir et montrant l'ombre au pourrir, bleu est ce bruit de langage. J'y vois Daniel étendu
bras en croix, couru par l'eau, son silence dit « salaud !» comme lorsqu'elle était nue. Une ombre est sur le sourire de Jean Magnan dans la buée. Je demande qui l'a tué, mais il ne peut rien me dire. Il salue d'une main morte. Merci de penser à moi, dans le silence et le froid, avant qu'un roux l'emporte. Plus loin, qui m'attend, c'est Pierre. Thadiès, mort, jeune à cheval, je le rejoindrai sans mal. Il se tient dans sa lumière. Unis par la soif commune, voilà donc mes morts à l'eau. Surgis tous d'entre les mots pour une orgie de mer une. C'est là que l'envie de boire devait un beau jour finir et que le goût d'un finir devait noyer ma mémoire. Sous la mer encore, sous les mots imbus, pour le plaisir d'être bu partout les ports. La soif qui m'a perdu s'ancre au fin fond des mots amers. On dirait que la vraie mer repose au plus noir